guays! ¿Qué tal estáis? Para los que no me conocen, yo me llamo Daniela y en este vídeo me acompaña mi tita Elizabeth. ¡Hola, tita! Hola, Daniela. Y hoy vamos a hacer unos slimes. ¡Wow! ¿Qué vamos a hacer? ¿Uno tú y uno yo? Sí, del color dorado y plateado. ¡Qué guay, chicos! Y bueno, Daniela, ¿tú de qué color lo vas a hacer? Porque tú tendrás que hacer... Yo del dorado, me encanta el dorado. Vale, pues yo lo hago plateado, que también me encanta. Porque son los dos muy brillantes. Sí, está muy chulo. Bueno, pues ¿empezamos? ¡Sí! ¡Vamos! Mirad, chicos, aquí ya todas preparadas. Ya lo tenemos todo listo. Tenemos el detergente, Uy, ¿vale? La cola, que este Cola. slime va a salir bastante grande, o eso esperamos. Luego las pinturas los quintas, colores que yo me elegí del oro. el oro, el doradito, y yo me he elegido el plateado. ¿Veis qué brillante? ¿Y qué más tenemos? Los cacharritos Para hacer el hacerlo, slime. y la paleta para remover. Para remover, porque tiene que ser una paleta muy grande, porque como va a ser Claro, va a gigante, ser más y grande. con el detergente se va poniendo más durito Y más grande, así y que te bueno. echa... Entonces empezamos, ¿no, Daniela? Venga, vamos a empezar con la cola. Cola, pesicola, que mañana cola. Coca-Cola. A ver, ¿cómo sale, Daniela? Cola. Ay, mi cola. Porque esto es mucha cola, ¿eh? Mirad a mi guay. Wow. Lo voy a poner así mejor. Ponlo así mejor, espérate. ver. No te muevas, Daniela, así. Uy, cuidado, así. Para que se vea mejor. ¡Oh! ¡Qué gracioso! Yo creo que esto es capaz de salirse de aquí del recipiente, ¿eh? ¿Qué crees? Vamos a probar. Para acá. Mira, Y sí, te se sale voy a salir una mucho, y burbujita. te sale mucho. Venga, Daniela, ya, ¿no? Eh, Ponle el tapón. Y dame lo que lo vamos a quitar de aquí Vale. para que no nos moleste. Lo ponemos por aquí. Nada. Punta, punta. Y ahora Mira, mi abuelo. le vamos a echar el Mira la colorante, la pinturita. Venga, Daniela. No, hombre. Ahí Venga, va. Daniela, la vez. Venga, que se me cae ya. 1, 2 y 3. ¡Wow! Mirad, amigos. A ver, yo le voy a echar un poquito y ahora voy mirando a ver si necesita más pintura. Mirad. Es color. Mira, ya está cogiendo un poquito. Pasa que el dorado lo va a pintar más que el plátano, ¿ves? Tengo que echar un poquito más, me parece. pues sí, tita, pues sí. ¡Oh, qué guapo! ¡Qué chulo! Yo tengo que echarle más. No veas, es slime dorado y plateado, de oro y plata, Daniela. Mira, te salió con un Sí, cucurucho. qué chuli. Mira, tita, yo necesito más dorado. Doradín. Échale. Me he pasado uno. Bueno. Nada, Que ya se está poniendo plata. Pasa que se lo vamos a tener que echar entero, me parece a mí, para que coja. el oro este no pinta. Sí, mira, si lo tienes ya dorado, lo que pasa es que tienes que moverlo bien. Madre mía, el orito. Se le echó todo. Sí, el oro pinta más que... El oro pinta más que la plata. Ah, sí, pero espera. Ya lo voy a hacer. No veas, ay, qué bonito. Mira. Mirad, chicos. Mirad qué chulo. Espérate que te voy a echar. Vamos. Madre mía, el orito. El orito de... Yo le tengo que echar más Yo voy porque a hacer un truco, ¿no? el plata ha quedado muy clarito. Pues echarle un poco de oro y lo mezcla. No. Es que entonces lo vamos a hacer de oro y bronce. No, de oro y plata. Mira, anda, tita, qué chulo. Qué dorado, mira. Le echamos Mira, ya mío. ¡Olé! Qué Le plateado. echamos ya el detergente. Venga, vamos. Te he hecho yo a ti, tú me dices, Daniela. ¡Ay, yo quiero echarme! Venga, toma. Vale, gracias. Ya. Sí, tita. Ya sí, eso le voy a echar a mí. Vamos a ver. ¿Cómo va quedando? ¿Cómo va quedando? Yo creo que esto necesita un poco de vino.
Ah, mira. Tú le vas a tener que echar un poquito más de detergente, Sí, ¿eh? por eso te digo que... A ver que te eche todo un poquito más. Para que cuaje bien. Eso que va a quedar mojado. No. Ah, no, sorry. Uf, pues sí que está quedando grande esto, ¿eh? Pensaba yo que no iba a quedar tan grande. Digo, vamos a coger estos cacharritos. Pero sí que va a quedar grande. Mirad, amigos. Yo creo que esto ya es que puedo meter las manos para ir. Amigos, Lo que no mira, sé si echarle os lo voy a ahora enseñar. una cosita que tengo ahí para que Esto tiene... brille, Ay, o esperarme a terminarlo. No sé. Que lo diga ya, que lo diga ya. Amigos, Bueno, voy a echarlo ya. Mirad, chicos, lo que tengo por aquí. ¡Tachán! purpurina. Brillantina de colores. Pero bueno, Daniela, tú le echas doradita, porque como el tuyo es de oro, y yo le echo un poquito de plateada. Yo pero... le llamo pulpo, como un pulpo. Voy a echarle así un poquito. Esto es lo que me gusta. Yo creo que ya está con un poquito suficiente. Es lo que me gusta. Me voy a meter ya las manos y voy a sacar la paleta. Quita, tú me dices cuando lo puedo. Cuando tú quieras, si no ves que es hora de moverlo, se... ¡Qué chulo! Ya. ¿No ves cómo brilla? A ver. ¡Olé! Oh, Sí que brilla, sí. sí que es escandalosa la vida. Esto que hay que moverlo bien. Quita, le voy a echar dorado. Sí, echarle un poquito. ¡Oh! A ver. ¡Hala! Lo que me gusta de la purpurina es que queda brillante. Claro, da más la sensación de oro y de plata. Yo lo voy a poner ya aquí y voy a soltar. ¡Ah, qué pegajoso! Y voy a ponerlo aquí para poder amasarlo bien. Mira, Daniela, Anda, mira. muévelo bien. O sácalo si quieres aquí y ya lo vas amasando. Así. Anda, pues mira que... Pues al final no... Mira, mira, mira el mío cómo está cuajando ya. ¿Eh? Y el mío también está. Sácalo mejor aquí fuera. ¿eh? Ahí. Venga, ahí. Vamos con esto aquí. Anda, pero... Ay, que se me ha quedado pegado. El tuyo que ¿lo le ves? falta, ¿ves? Que falta Venga, cuajar. Mueve, Venga, mueve quita, que bastante. lo muevo yo. Espérate, que yo ahora tengo... Olé, pero tengo si se ha dorado, pegado. tú no lo habías ¿Se ha metido. pegado agua tú la mesa? A ver, ¿el tuyo? El tuyo no, mira. No, tuyo porque el mío mira. tiene más detergente. ¡Amigas! ¡Amigas! Bueno, no importa que ¡Toma! Daniela, madre mía. Daniela, que casi te cargas la cámara. Bueno, yo tengo aquí el slime para que me salgo. Hola, Daniela, amásalo bien. ¡Anda, tita! ¡Mira qué chulo! ¡El mío ya ¡Hala! cuajado! Qué chulo. Mira, Daniela, que me ha salido. Mirad, chicos. A ver, Me ha nada. salido perfecto. Mira, mira el plateado. Qué bonito. ¿Lo cambiamos? Venga. Ay, Ah, este también está muy bien. el tuyo ha salido un poco mejor. No, mira, Tania, lo que pasa es que hay que amasarlo bien. Y como es bastante grande, pues cuesta mucho trabajo amasarlo. ¡Hala! Toma, tu slime. Dorado y para mí el plateado. Mira, Daniela. ¿A que sí? Mira, mira. Que... Oh, oh. ¡Hola! Ah, cuidado. ¡Qué Lo chulísimo! voy a mordear. Chicos, dejadnos en los comentarios cuál os ha gustado más. Si el plateado que he hecho yo o el dorado que ha hecho Daniela. Le voy a decir una cosa, le voy a decir una cosa. A ver qué va a decir Daniela. Oye, Bueno, Daniela, pues ya que lo tenemos hecho, ya lo único que nos queda es despedir el vídeo, ¿no? sí. Y bueno, Bueno, amiguais. hasta aquí el video. Si os ha gustado este super mega vídeo, no olvidéis darle un like, Suscribiros al canal, compartir con todo el mundo y hasta el próximo día.